pib puas nyob tsev os? Ua tsaug tam los li 70 xyoo mas li koj los niam ntseeg tiag na. Yawg hais tias, yawg hais tias, yawg hais tias nej puas nyob tsev no? Nyob tsoom lub suab no mas ke hais ke. Yawg hais tias nej puas nyob tsev no? Ntag, pub suab tsis sib lawm. Nej puas muaj neeg nyob tsev lawm me nyuam? Mas koj twb tsis khoom ntsog. Me nyuam, yog nej nyob ces nqa ib qho dej tuaj rau tais hab yawg os. Mus saib yawg ib hnub no yawg dej li os. Cas ib hnub no tsis tau tuaj ne? Txhob koj mas. Kuv khoom caj dab khawb caj dab xwb. Koj mas ua luag xyov thaj tas ib pliag lawv tuaj pom mas kuv tsis ua koj tus poj niam no kiag. Txhob pw zoo nkaus twb tuaj. Neb tuaj los tais hab yawm? Twb yog tais hab yawm tshaib tshaib dlej, thov ib qho dlej haus no. Tais hab yawm mus tshaib mob los nqhis nqhis dlej, thov nej qho dlej haus. Yog mas nqhis nqhis dej li koj yawm. Muaj kawg tais hab yawm, yog ntawd ces nej nyob ne, kuv mam pes nqa dej tuaj nej haus. Koj tsis tias koj tsis tshee li tsam nws paub. Tais hab yawm. Tais hab yawm, neb sab ces kuv mus nqa tog tuaj neb zaum tso. Tais hab yawm, los peb zaum saum tsev saum no. Tais wb los wb zaum no nce tsis tau saum koj li os me nyuam. Es kuv tus pag twg lawm yuav cas? Ces los peb zaum nram no. Pab rub yawm tej zaum saud sab. Thov laus, ces koj tsis zaum zoo koj tseem yuav ntog na. Hnub no koj muaj zog, koj tsis tshua tshee os. Thaum kuv tswj kuv kheej khov kho, yuav zoo li yus los cas. Ntxhais, koj khov hnyav yawm li os. Yog ces muab kuv pab koj tuav. Hab tais, neb tuaj mus dab tsi cas neb ho los txog qhov no? Me ntxhais, yawm tais nkawd ces mus saib zaj puag pem lawv lub zos pem toj pem los, no yawm nqhis dlej yawm hais los hais me nyuam xwb os. Es yawm hab tais, es neb puas tau noj mov? Yawm wb, wb twb noj me quav pem kev pem wb mam lug. Me ntxhais, puas tas koj txais lub khob ntawm yawm, puas yog tias koj twb muaj ib tug qhaib uas muab koj tso qhov tseg na? Koj mas yawm, cas koj ho paub os? Yawm yog Yawm Saub tus tub teg tub taw, yawm saib koj cov tias ntawm koj sob, lawv los ze yawm, yawm thiaj pom. Los yawm, ua li mas. Me ntxhais, koj tsis txhob dag yawm, qhia tseeb rau yawm, qhia qhov tseeb rau yawm, txhob dag yawm lauj, koj plaub lub tias koj yawm paub zoo lauj. Mas leej twg ne, sim mus saib soj cas nws txawj saib pem luaj ne. Thov txim os tais, twb yog kuv sab ko taw mob mob tsis muaj zog kuv thiaj li ntog foom koj lawm os. Cas tub, tais niag daim daim kev li os. Tub, muab koj tsev ko taw los yuav saib os. Yuav saib no mas koj tsev ko taw tus nab tom ne puas yog? Yog kawg mas txiv. Yawg, es ua cas koj ho paub thiab? Tub, yawg ces yawg yog Xyoob cov tub tes tub taw yawg thiaj paub. Tub, raws li yawg saib mas tus me ntxhais ntawm no yog koj tus qaib puas yog na? Yog kawg mas yawg. Yawg, ua cas koj paub ua luaj na? Me tub, yawg ces yawg yeej kawg kawg li os. Tub, raws li yawg paub mas koj tus qaib no cov tias yuav muaj teeb meem na. Zoo rau yawg li. Yawg, Lauj, nrad kuv nrog koj tham los. Mas thab laus, Npab, cas Paj Muas tseem tuaj ntawm ne? Ua siv lub tswv yim zoo li cas Paj Muas thiaj khiav mus pem tsev ne? Nrog kuv tawm tswv yim mas. Kwv na, pheej kom luag tawm tswv yim tiag luag niam paub na. Kuv paub lawm. Yog hais tias kom koj qhuav qaj no kom koj niag kwv ntawd mus nqa dej tuaj wb haus koj thiaj zoo hais poj wb. Yog lub pog laus lauj, qhov kuv coj koj tuaj no ces tej lub sij hawm zoo no ces koj pab kuv xwb thiab. Muab hu luag pog laus. Poj wb, koj paub tais thiab yawm nkawd nrad thiab los? Kuv tsis paub Paj Muas. Tais thiab yawm, neb mus dab tsi nram nrad los? Yawg saib mas koj cov tias koj tsis zoo na, es yawg thiaj coj tais mus sab laj xwb os. Yawm, es koj sim qhia saib kuv cov tias yog tim dab tsi no mas. Ub yawm, yog koj paub ces koj kuj pab saib kuv thiab. Mus nqa qhov dej tais os, tais nqhis dej li os. Ub, tais koj rov qab nqhis dej los? Ntxhais, koj qhia koj cov tas kom tseeb tseeb rau yawg lauj. Yawm, es kuv cov tias twb tsis zoo li koj hais ne. Haus dej niam tais. Txiv, haus dej. Yawm, saib kuv saib. Ib mas me tub, yawg mam saib rau koj. Cov xwm luaj na koj na. Koj xwb sav tij laug. Nws twb qhia nws cov tias es koj tseem ua cov xwm tag no thiab yuav cas paub na. Tij laug, neb sav? Tsis wb xwb los mas. Wb twb kom koj mus nqa dej haus wb thiaj zoo saib seb nws cov tias ntawd yog tseeb los cuav na. Tej no yog tsi na? Cov no kuv niam cov hmoov nplej xwb na. Tsis yog plhws cas ya tas ces nws tuaj txog ces kuv cov plaub hau no tsis dawb ces nws tsis ntseeg na. Neb ua dab tsi no na tij laug? Txias, saib nws cov tias na, xav xaim na, xyov nws cov tias tseeb los cuav na. Yawm, muab lub khob kuv tuav thiab muab koj tus pas kuv tuav. Muab rau kuv mas tuav. niag ntsej muag ntawd mas tseem tuaj dag kuv thiab lauj. Cas tsis khiav kom qeeb zog. Twb yog koj cov niag tiav ntau ntau, lawv thiaj xoom xais xwb os. Tsev, kuv qhia koj ib qe noj, koj tuaj tau peb hnub no koj tsis txawj zaub mov noj na. Ua li ntawd. Es Phaj Koob ne, Phaj Koob puas nyob? Es koj leej twg koj tuaj nug Phaj Koob na? Kuv yog Phaj Koob tus phooj ywg xwb. Kuv ntsia zoo nkaus kuv twb yuav paub koj ne me tub. Twb yog kuv yog Phaj Koob tus nyab li, twb yog kuv yog Phaj Koob tus npawg xwb. Los yog koj Phaj Koob tus npawg xwb ces los tsev, Phaj Koob nkawd tsis nyob os. Koj niag ntsej muag neb mus dab tsi los na? Niam, twb yog tias kuv tsis muaj hluas nkauj rau kuv mus thaij duab, kuv hais kom npawg hnav cov khaub ncaws no npawg mus thaij duab si xwb. Tag kis no koj twb dag kuv, koj twb luag luag kuv ne. Twb yog tias kuv luag luag koj es kuv ntshe muab nws cev khaub ncaws no rau nws hnav, ntshe nws xav xav luag no kuv thiaj xav luag ntej xwb. Li mas, tsis los hle ua niag xuab li ne, ntawm neb mas. Ua cas neb tsis coj kuv mus hnav thiab na? Ua cas neb hnav tes zoo nkauj luaj li os? Kuv mas nyiam tshaj hnav no na, kuv mas nyiam tiag tiag li os. Tus pog, txhob qw tsam kuv niam ceg. Kuv niam nyob ntawd. Los kuv twb nyiam nyiam ne. Kuv twb nyiam nyiam ces muab koj kuv hnav thiab. Tag kis mam dhau. Koj ntsej muag ntawd na, kuv hmo lub mis no ntawd txawm tsis muab koj kuv hnav. Kuv txawj ntawd. Ntxawm, koj tus ntsej muag ntawm koj es koj mus dab tsi, koj tej ntsej muag koj txoom kij txoom khuam ho plaub dawb paug li koj es tsis koj muab kuv cov hmoov nplej mus ua los koj twb nug kuv cov hmoov nplej na. Niam, kuv ua seb kuv puas thooj Hmoob Mes Kas, seb tus npawg puas thooj nkauj Hmoob Nplog, thiaj li haib. Ua li mas, tsis muaj dab tsi mas niam khwv tswv yim ua txhij ua txhua. Tau nyob ze tus hluas nraug zoo nraug no mas ua rau yus tej siab tej ntsws thiab tej nim no tsheej nkaim tag li os. Os tub Pov, tim koj kuv niam thiaj muab kuv ntaus nqaij o tag li mas koj tsis ntshai tsam kuv niam rov qab ntaus koj dua los? Yog tim koj es kuv thiaj ua poj nrauj tas no tsis hais tsis koj na, koj niam ces tsis quav ntsej no. Tub Pov na, saib koj nrog kuv ua phooj ywg los yog ua nkauj nraug, yog tias ua nkauj nraug ces tsis txhob tuaj peb tsev no tsam kuv niam rov qab ntaus koj, yog ua phooj ywg no ces mam li tuaj. Ua li ntawd mas, wb twb muaj leeg rab ces kav liam mas, ua phooj ywg. Ua phooj ywg ces kav tsij mus zaum tog. Zaum no muaj kiag. Koj paub tias yog tim koj xwb kuv niam thiaj kuv ntaus nqaij o tag na. Txhob hais os, twb muaj kuv, yuav nws maum wb os, niag ntsej muag ntawd yog txhob muaj kuv mas ntshe koj twb tau yuav los. Twb yog muaj koj kuv niam thiaj tsis yuam kuv yuav nws os. Npawg, es kom tas koj tham li ntawd koj mus coj niag no los xwb. Tsis coj li no. Koj mas loo thwv loj dhau lauj. Es koj muab tus no ua koj tus nyab cas koj niam ho ntaus koj na? Yog kuv niam pheej yuam kuv yuav maum wb, kuv tsis kam, nws pheej hnav tiab ua kab txwm thiab ces muab nws yuav kiag los kom kuv txhob yuav nws poj niam. Muab nws yuav los txog kuv niam thiaj muab kuv ntaus. Kav liam mas, nws tsis yuav kuv los tseem tshuav koj yom. Kuv yuav yuav koj ntag. Yog ua phooj ywg mas kuv ua, tab sis kom kuv yuav koj ces kuv tsis kam, tsam kuv niam ntaus kuv thiab. Yog mas, ntshai mas ntaus li os. Niam, neb ntshe yog kab txwm xwb os. Neb tsis kam yuav kuv thiab ntuj. Tsis paub tias luag tej twb muaj ob lub mis no, cas niam tsis kam yuav tej os. Yog yuav mas tshaj zoo kov tshaj zoo luaj. Neb niag ko mas kab txwm dhau. Mis me cuag. Hais tsis ntawd na, luag tej nyuam qhuav loj ces tsis me xwb mas. Yog txiv neej yam xwb txhob mus ua ntawd. Txawm yog txiv neej yam kuv thiaj nyiam tag npaum no li mog. Ub, twb nyob tod sav. Tej me loj tag npaum no cas neb tseem tsis xav kov lawm. Koj tuaj los Suab Cua? Koj tuaj Suab Cua? Tuaj mas. Tub Pov, cas koj tsuas pom cuav zos rau kuv tuaj caum koj tas li xwb na? Yog hais tias koj tsis xav yuav kuv ces kav tsij los tham kom tag thiaj li tsis laib caum koj os. Luag tej twb muaj hluas nraug zoo, luag tej twb muaj phooj ywg zoo, luag tej tsis tuaj tsuav zos xwb mas. Pov, Tub Pov, kav tsij los mus tsev mas, koj hav tsis ntau lawm na, mus tham pem koj txiv kom tag kiag thiaj li os. Yog mas Suab Cua, coj Tub Pov mus ua tshoob kiag kom tas, Tub Pov thiaj tsis tuaj nram no. Ua li ntawd mas kav tsij los pem tsev na. Ua li mas mus mas. Tseev, tseev na, tseev no tiag. Pov no mas tus nrhiab dhau, kuv ces qoob tag li. Txhob hais Tub Pov, koj twb sim Tub Pov los ua koj tus cawm seej sav. Cas koj nim hais rawv qhov koj rau kuv xwb na, koj paub tias kuv dhuav poj w thiaj ua ntawd mas. Ces txhob hais Tub Pov, koj ces twb ua kab txwv yam Tub Pov mas, nyob ze koj mas kuv ib ce twb nrhiab tas li. Txij no tod kuv mam tsis ua kom koj ib ce qhaub. Tab sis mas Phooj Muam nyob pem mas kuv tseem pais saib Phooj Muam thiab. Koj tias koj tseem yuav mus saib na, koj twb tsis yuav poj w thiab na, koj tseem yuav mus saib Phooj Muam dab tsi na? Yog tias mus saib poj w seb Phooj Muam yuav laib zoo li cas xwb. Tiag os, ib pliag thaum Phooj Muam yuav tau mas nws zoo zoo koj mas nws tsis muaj tias mas koj saib koj yuav cas os. Yog qhov kuv ntshai ces qhov ntawd koj mas kuv thiaj li tias kuv yuav pais saib thiab mas. Tsis os, hnub no tsis ua tsi ces kuv nyob pem tua kev kom siab kaj mus tsis zog. Tub Pov, koj ces yeej tsis yog tus txiv neej yawg li os, tau koj yuav tsis tau kuv li na. Tsis yog tus txiv neej yawg li cas na, yog xav paub ces kuj sim xwb mas. Thiab los, nim ua cas khiav thiab. Yog txiv neej yawg ces yeej tsis khiav li os, luag tej los ze mas nim ntshai cuag tej zaum muaj neeg noj tiag. Es koj sim thaum twg los na, hais cuag koj. Teb no txiv neej tas nrho rau kuv los. Koj li lawv tsis muab koj qhaib ces kuv tsis caum koj li mas. Tub, ntxawm Huab Cua tuaj caum koj xwb cas koj niam muaj plhu los koj thiaj cem tau npaum lawm. Koj mas tab tsam hais kom kuv yuav Suab Cua na. Suab Cua kuv twb tsis nyiam ne, thiab Suab Cua los twb hais kom muab rooj xwb qhaib rhuav ces kav tsij muab rhuav. Ntxawm, kuv xav hais tias muab Tub Pov wb sib qhaib los Tub Pov twb tsis nyiam kuv li, Tub Pov niaj hnub khiav rau kuv caum xwb, kuv tsis muaj zog caum Tub Pov li os. Yog hais tias Tub Pov tsis kam yuav kuv tiag tiag ces kuv xav hais tias cia muab rooj sib qhaib thim no. Ua txiv mas kuv tsis xav kam. Tub Pov, yog li ntawd no, me ntxhais hais li ntawd no, koj yuav los tsis yuav na? Txiv, kuv yeej tsis yuav li, vim rau qhov kuv twb tsis nyiam ne. Koj tsis yuav mas tsis tau lawm, vim qhov peb twb muab sib qhaib ntawm cov neej tsa ntev ntev na, cov neej tsa ua plaub tua koj yuav hais cas lawm? Koj puas muab nyiaj coj mus kho xwb mog, kuv twb yog koj tus tub ne, es koj tsis hlub kuv los? Yog li ntawd koj yog kuv tus tub es kuv thiaj nrhiav nyab rau koj. Tsis hais dab tsi os me ntxhais, tuaj ces ua tshoob kiag xwb. Kuv xav tias koj yuav tsum tuaj nrog kiag kuv niam thiab kuv txiv nkawd tham, seb nkawd hais li cas. Yog hais tias khuv yuav no los mam yuav, yog tsis khuv yuav ces kav liam xwb, rau qhov wb twb tsis sib nyiam ces ntshe yuav tau los ntshe yeej tsis sib hlub. Li los mas, ces yog li ntawd ces kuv mam tuaj nrog koj niam thiab koj txiv nkawd tham, seb yog li cas tso mam li sib khoob khuab rau tshiab mas. Sib tuaj tham seb li cas, kuv tsis xav kom Tub Pov niaj hnub sib tsis nyob tab kaum no. Alo, tus tab kaum na Suab Cua, kuv nyob qhov twg mas koj tuaj nyob qhov ntawd tas li ntag. Tas li ntawd los kuv ntsia Tub Pov zoo li Tub Pov ntshai poj niam kawg li na. Yog vim li cas koj twb yog txiv neej yog koj pheej ntshai poj niam na, koj sim qhia kuv soj. Txiv, tab sis kuv twb tsis nyiam Suab Cua tiag ne. Twb ntshai Suab Cua xwb, tiam sis lwm tus kuv twb tsis ntshai ne txiv. Ib tug txiv neej li koj na, nto hluas li koj lawm ntsib poj niam tsuas muaj luag tsuas hais tias ntsib poj niam ces tsoo siab hlo xwb hos. Ua cas koj ho ntshai Suab Cua no yog vim li cas lawm? Suab Cua twb zoo nkauj mus ntawd ne. Tsam kuv txiv paub tias kuv yog kab txwv ces kuv txiv cem kuv xwb lauj. Yog hais tias koj twb muaj hluas nkauj zoo npaum li ko ces koj cia li mus nrog kuv niam lawv hais kom tag wb txhob sib yuav na. Ua li mas kuv yeej yuav hais xwb. Tub Pov, koj hais dab tsi kuv na? Koj niam muaj hluas nkauj cia no, koj tus hluas nkauj zoo cas no koj sim qhia kuv saib. Puas yog hais tias tib tug muaj tias quas hnav ncw daws ntawd na, coj los kuv saib kiag saib zoo cas. Tsis yog tus koj hais, kuv tus hluas nkauj ces zoo nkauj tshaj qhov koj xav thiab. Es koj yog Tub Pov tus hluas nkauj los? Yog mas, nws yog kuv tus hluas nkauj mas, los tsev tub Tshiab. Tub Pov, koj niam muaj ib tug hluas nkauj zoo no thiab os. Ua yus, hais tsis muaj los tus no twb yog tus kuv hais rau kuv txiv neb ne. Es me ntxhais, koj yog kuv tus Tub Pov tus hluas nkauj tiag los? Es koj puas nyiam kuv tus Tub Pov tiag mas? Nyiam koj. Yog tias nyiam ces mam hais tias nyiam lauj, yog tias nyiam tiag ces kuv yuav muab nws lub rooj sib qhaib thim mus lauj. Txiv ntxawm, kuv nyiam koj, yog koj yuav thim no koj thim koj. Tshiab, yog hais tias koj yog Tub Pov tus hluas nkauj tiag tiag no ces kuv mam li zam kev rau koj, rau qhov tias Tub Pov los twb tsis nyiam kuv li thiab. Yog tiag mas Tub Pov yeej sib nyiam os. Yog hais tias nws twb kam yuav Tub Pov ces kav liam, cia kuv mam li mus raws li kuv txoj hmoo xwb os. Yog tias koj nyiam kuv tus Tub Pov tiag tiag ces kuv mam thim kuv tus Tub Pov rooj sib qhaib tiag tiag lauj. Yog tias kuv thim rooj sib qhaib tas ces kuv tuaj yuav koj rau kuv tus Tub Pov na. Pov, koj txiv hais ntawd yuav ua cas na? Ua cas cas na, koj tsis kawg yuav kuv xwb mas. Txiv ntxawm, yog Tub Pov hais li ntawd ces koj yuav thim los koj thim koj. Me ntxhais Xuab Cua, yog tias nkawd hais li ntawd los zam kev rau nkawd, kuv mam li tuaj nrog koj niam thiab koj txiv nkawd sib tham ntawm nej lub rooj sib qhaib. Ntawd mas txiv ntxawm, li ntawd ces kuv pais tsev os. Li ntawd ces kuv pais os txiv ntxawm. Li ntawd ces mus kuv koj na, txhob xav li cas na. Ntawd mas tab sis txiv ntxawm koj yuav tsum tuaj tham kom sai os. Tuaj tham kom sai sai tau. Me ntxhais, nyias nco nyias lus na, kuv mus thim Tub Pov rooj sib qhaib na, kuv thim tag los ces kuv tuaj yuav koj rau kuv tus Tub Pov. Yog txiv ntxawm, yog li ntawd ces Tub Pov mus. Ua li los mas, xa ces xa tsuag mus na Tub Pov na. Ua li ntawd mas. Tau kuv tus Tub Pov tsis kam yuav tus me ntxhais ntawd los tus no zoo nkauj dua ne, tus no loj siab ntshua thiab ces yawg txias xwb na yog. Tsis pom kuv niam cov tshuaj lub tsho tus no xwb. Tus koj xwb puas zoo na? Zoo no. Ntej tom ntej. Kuv niam los pem os. Wb pom qhov tsis muaj wb pais kiag kuv niam tsis paub wb.